Hello, kabuni mari kicing song ron lam sugane Hamswkang blog channel. Norok ani channel puila sin paitha jora video night ong descript khayawi. Te bhai ke no like, comment, share, subscribe ne ta tok di. Faiding de nang tabuk sanai opong tha Ertiga BXI model CNG plus petrol. Abrok tabu obok kabak ma gari was sajogane bagai brok khuglai tongo. Te bhai ke no brok o jaga o thepanai phoklen na bhai ke no seat cover, carpeting tei kabang ma manai khini rok thepanai brok. Nok pesa jok nai tong di abo khulugi tongo thapana ni bagai phoklen khulugi tongo bswkango suzuki logo rojak nugui mankana o jaga power window manai side te power window tei bai kino bswkango nang nuknai norok nugui mankana abo kilia singnai tei bai kino airbag manai duita tei power steering tongnai manai tei bai kino normal music system tei AC tei bai kino o jaga o 5 gears tei yang seat cover thepagui tongo nugui mankana rok thepagui tongo seat cover abo tei o jaga haino 7 jona ba 8 jona hai eba seat asogui mano borok lakino space kotor gari bo kotor nok mankana yang kulo motongo seat sar kaisa kulo kaisa bahai kita bu kulo kon nai sini kulo kon ke kulo ni chaitok lekon nai thokon rojak tei parking sensors tongnai tei bai kino jaga boot space CNG ni cylinder nukjai kharjak cover khlai boot space ni tolao bai kino nukman kana boot space haino kotor oro manai khini dana ni ke dai mano tei bai kino norok logi ton bagai norok haino hai hambai tei video ni tabak like comment share ne ta tei subscribe haino khlai di tei norok paina Mwchung tong norok ani kok number hai prungdi tei bebak nangmani rok swnam Mwchung haino call khlai singmano.